Lita Gallery Management prepara modelista no modelistu sira atu kompete iha Grand Final Fashionable. Rejistu ba kompetisaun Fashionable ne'e komesa loron 8 fulan Outubru to'o loron 1 fulan Novembru tinan 2021, ho totál rejistradu hamutuk 31. Iha kompetisaun Grand Final loron 13 fulan Novembru tinan 2021, Lita Gallery Management sei aprezenta finalista na'in 17. Finalista modelista na'in 17 ne'ebé tama Grand Final kompostu husi Olívio Correia ho númeru konkorrente 12, Ivónia dos Santos Alves ho númeru konkorrente 15, Sérgio Lobo Gusmão ho númeru konkorrente 19, Márcio de Jesus Viegas ho númeru konkorrente 21, Carlito Alexandre ho númeru konkorrente 10, Nélcio de Jesus ho númeru konkorrente 14, Feliciano da Silva ho númeru konkorrente 7, Dionísio Fernandes ho númeru konkorrente 20, Márcia Fernandes ho númeru konkorrente 18, Carmenésia da Silva ho númeru konkorrente 5, Beriza Nunes ho númeru konkorrente 9, Sónia da Costa ho númeru konkorrente 8, Letícia Serina Maria da Cruz ho númeru konkorrente 11, Sânia Teresa Santos Sarmento ho númeru konkorrente 13, Auxiliadora da Graça Guterres ho númeru konkorrente 16, Pascuela Ximenes Alves ho númeru konkorrente 2, no Oikos José Sarmento ho númeru konkorrente 6. Manager Lita Gallery Management, Jeffrey Dates, ba Televizaun Timor Post durante treinamentu preparasaun Grand Final iha Balide, Dili, kuarta-feira semana ne'e, esplika objetivu kompetisaun atu promove foin-sa'e sira-nia talentu modeling no promove tais hanesan Timor nia identidade. Kompetisaun ida-ne'e, ha'u ho Lita Gallery, ami hanoin katak eventu ne'e ami halo ba talentu-talentu sira joven sira iha Dili laran, iha Timor ne'e, para sira bele hatudu sira-nia talentu iha liuliu iha modeling. Tanba ami fiar no ami hatene katak timoroan mós bele, juventude Timor mós bele. Se liuhusi ida-ne'e, ami sei fó dalan ba sira, para sira bele hatudu sira-nia talentu ida-ne'e, importante liu ba iha modeling. No husi mana Lita rasik, nia hakarak halo ne'e mós para ita bele esforsu ajuda ba ita-nia maluk feto sira ne'ebé promove tais. Ida-ne'e bele ajuda fali sira mós para ita-nia tais ida-ne'e para ema bele koñese to'o iha rai rua. Ba manán-na'in sira sei atribui sertifikadu no sei sai icon ba produtu foun husi Lita Gallery no sei sai modelista no modelistu. Kona-ba prémiu, i na'in 10 ne'ebé ami hili ne'e, ami sei fó oportunidade ba sira, no sei fó sertifikadu ba sira, ne'ebé sira na'in 10 ne'e sei tama iha Lita Gallery Management, no sira sei sai icon ba Lita Gallery Management. Wainhira Lita Gallery hasai produtu foun, ami sei uza sira modelu ida na'in 10. Entretantu, modelista Ivónia dos Santos Alves no modelistu Olívio Ximenes Correia preparadu ba kompetisaun finál. Ami preparasaun ho másimu, ne'ebé durante ami hala'o iha tama ba grand final ne'e, ami preparasaun ho másimu. Tanba ho situasaun ne'ebé ami hanesan kolega sira, ami simu ho buat ne'ebé di'ak, ho preparasaun ho másimu. Preparasaun ne'ebé ami hala'o, ami hatene preparasaun ne'ebé di'ak, ami hatudu katak iha 13 Mai ne'e, ami sei hatudu ho buat ne'ebé di'ak. Ami ne'e agora, ha'u no kolega sira, ami agora prepara an hela, oinsá hasoru ba grand final iha tanggal 13 agora. Ne'ebé durante ami iha audisi, komesa ami audisi no ami na'in hira iha ne'e, ami 17 pessoas, ne'ebé mak liu ba grand final. Agora ami ne'e prepara an hodi ba iha grand final iha dia 13 agora. Espera ke ami ne'e ami prepara an hodi di'ak ona hodi kompete iha tanggal 13 agora. Kompetisaun fashion ne'e hetan mós suporta husi governu, entidades no artista sira. Reportajen Germandina Xavier, Televizaun Timor Post.